Hello viewers, aro welcome back kura ase. Jaga jaga para bishi moike call bi aise, aro comments bi kuri kena ase. Etu NX 200 laga opor te, etu scope mara time te guli khan bishi berai koi. Aro etu tu guli tu kuntu wala marile bhal hobo na, etu scope biya hoise na, na bunduk biya hoise, etu laga opor te olop koi dibi na, aro video khan olop banai dibi na koa para. Aji tu etu khan nimite etu scope laga olop koi dibo, aro etu bunduk laga 200 ke scope hala tu target te thik milai kena jabo, aro ja pasor te pasta choita guli eneka mari kena berai koi guli tu. Etu laga opor te apni khan ke bhal para details olop kobole mon ase. Bishi manu tu jani thakibo, aro najana manu bishi ase. Bishi jani kena thakile bi tai khan bi chotu motu khan najana khan thake. Tai khan bi etu jani lobi eneka ase koi kena etu para moi aji etu scope laga opor te olop kobo, aro etu NX 200 etu apni khan ke dekhabole karne moi etu NX 200 tu moi etu scope bandi kena ase. Etu laga opor te bhal para apni khan kobo, bhal para hunibi, video skip nokuri kena. Ketiaba air gun khan tu eni ghor te rakhibole, eni target khan maribole karne apni khan lage koile tu, etu tu apni laga osor te bi bunduk khan moi etu apni khan ke koi dibo. Yate Game Star thakibo, NX 200 khan thakibo, aro STB sniper khan thakibo, bunduk khan aro scope khan tu etia bi thaki jabo. Hoile kunba apni khan interest ase koile tu apni khan lobo paribo. First te ami ke eneka koi ase, NX 200 ke scope hale koise. Scope hala tu aji milai dibo. Aji milai kena thik target te thik lagi kena tai khan tu shikari hoile bi, kut hoile bi jai. Jai kena mari thaka pasor te guli tu berai koise. Koa time te scope laga aro bunduk laga kobo de. Eneka ase. Etia ami la osor te etu khan sabi. Etu tu banabole ana khan ase. Etu scope tu banabole ana tu eneka ase. Scope tu kushi kushi biya nohoi de. Scope tu ki biya hoi koile tu, etia moi la osor te pani, kunba apni khan jungle te jai kena pani gira time te ala side laga, aro etu front side, agi side te pani khan ghusi kena blur hoi jai. Aro etu bi blur hoi jai, pani khan ghusi kena na. Etu tu ami bi khuli kena, side, etu piche side khan tu khuli kena, ami para bhal para sapha kuri di kena, etu tu banabole pare, scope tu eneka ase. Hoile bi, ketia scope tu banabole napara tu etu lens thake. Etu middle te na, ekta round aman marble nisna yate lens thake. Ketia etu pura letera hoi jale tu etu dholabole karne etu tu olop diktar hoi jai. Scope biya tu etu ase. Hoile tu agi side aro piche side laga tu khuli kena tu bonai, sapha kuri de. Hoile bi, ketia etu main laga, etu middle te thaka laga, etu marble nisna round thake, lens tu. Mane etu tu piche age etu sa time te osor tanibo laga yate thake. Etu tu biya hoi jaise, etu tu pani khan ghusi kena pura biya hoi jaise koile tu, etu tu banabole napare, etu tu diktar ase. Etu tu moi etu bi sapha kurise, etu bi sapha kurise, apni khan sabo pare. Dikhise? Eneka ase, etu tu moi sapha kuri dise. Etu middle laga biya ase etu tu. Etu tu banabo napare. Etu tu jai kena etu saman khan etu khan change kora tu etu hi aro poisa bishi jabo etu para etu tu nabana bhal. Etu khan tu eneka ase de. Etu para etu scope laga opor te koi dise. Etu scope tu kushi kushi biya nohoi. Aro number 2 tu scope bi duita tinta kisim ase de. Biya hua. Etu sabi. Etu scope tu etu tu bi banabole anise. Etu banabole anise. Etu sapha kuri dise. Pura pani ghusi kena thakise. Etu pura sapha kuri dise. Etu pura sapha kuri dise. To tai ki kurise etia to mara time te. Mara time te, ama khan mara time te up down. Guli tu apni ke up jai ase, up jai ase, up jai ase. Banabo paribo. Etu apni ke etu khotom kuri kuri na, up ja time te down kuribole mon na, up te jai ase, to apni down kuribole mon, etu tu khotom hoi jaise. Etu khotom hoi jaise. Etu tu aman up down laga tu banabo pare. Kineka banabo pare koile, etu packing di kena bunduk te, etia apni etu sabi. Etu karne moi etu dekhai di ase. Etu side te, etu agi side te, packing di kena, etu scope yate mount hali kena tight kurle tu tai down te nami jabo. Hoile bi ketia etu left right laga, etu left right laga, etu khotom hoi jaise. Apni ke bishi right te jai ase. Right te ja to apni etu tani tani etu khotom hoi jaise. Aro khorai nokhorai koile to etu to aro upai nai. Etu biya hua to etu karne, etu to biya hua to etu karne biya hoi jaise etu to. Scope biya hua to etu ase de. To etia bunduk laga. Etia bunduk laga ahibo de. Etia NX 200 ke ami ke koa laga to NX 200 ke etu scope hali dia pasor te guli tu berai ase koise. Guli tu berai ase koise. Aji thik kuri rakhi dibo. Kali hoile bi aro mara time te berai ase koise. Etu ki nimini berai koile to etu guli bera to tinta charta kisim thakibo. Number 1, ama khan Etu NX 200 ke etu jaga te jhanda ekta thake. Etu jhanda toh ki nimite rakhise koile toh, etu sabi. Yate etu ase. Etu lock thake. Etu lock thaka toh apni khan etu mount toh kineka dukan pra apni khan kini kena direct lagai dibo, etu nohobo. Etu pra apni khan etu khulibo lage. Khuli kena etu lagai di kena etu bhitor te kiba thake. Screwdriver pra loi kena ena lagai dibi, lagai di kena etu la jhanda te, jhanda logote thik milai kena tight kuri kena etu nihilibo lage. To etu nihilibo lage. Etu nihili kena thik tight kurile toh mane scope toh aha jua nohoi. Kile etu NX 200 toh piston system howa pra mara time te chong chong hala kore etu pra scope khan toh olop age piche, age piche hoile toh aji mara time te toh thik lagibo, hoile bi mari mari kena tai age piche, age piche. Thik lock etu jhanda te thik ghusa nai koile toh age piche, age piche kuri kena aim toh bera hoi jai. Etu pra, etu apni ke koi di ase, etia etu mount, apni khan mount kini kena anise koile toh scope te etu thik pra etu hali kena, etu tight kuri kena apni scope te bandibi. Bandile toh tai niberabo aim. Aru etu khan tight kura time te thik pra nihili kena tight kuribo lage. Tetia apni khan ke niberabo. Tika laga pasor te bi apni khan ke aim berai ase koile toh apni khan mount ekta pabo. Mount ekta pabo. Etu first te yate niche te mount bandibo. Mount bandi kena thik lock kuri dia pasor te etu scope laga mount toh etu upor te bandi kena etu lagaise koile toh eman nihile etu hoi jabo. Aru jodi etu lagai kena bi apni khan ke hua nai koile toh, jodi apni khan la bunduk te age te etu NX 200 hoile bi apni khan suppressor khan lagaise na laga nai? Te apni khan suppressor lagaise na laga nai? Jodi apni khan etu suppressor bi laga nai, apni khan etu suppressor bi laga nai, hoile bi aim toh berai ase koile toh apni khan ki hobo? Guli, guli pra hobo. Guli toh apni khan etu major te maribi. Moi apni khan ke dekhai di ase, etu duita guli maribi. Ena hoina moi ke comments kuribi. Etu mari kena bi aru bi apni khan ke aim toh aru berai ase. Ena hoise koile toh yate muk te wiring thakibo. Etu wiring kineka ase sabi. Etu wiring bia ase na nai? Etu wiring toh side te kunba toh load kuribo, bhangabo, load kuribo, eneka thaka time te etu kati dile toh, etu wiring toh bhangi jaile toh hawa, aman pressure ase na, hawa toh etu jaga te leak hoise koile toh aim berabo. De, aru jodi etu pra bi hua nai, etu pra bi hua nai, aim berai ase koile toh piston laga olai di kena etu piston te front side te washer thakibo. Etu washer toh change kuribi. Eneka ase bunduk laga toh. Aru kunba koise etu piston bia hoise. Piston bia hoa pra aim berai ase, eneka koi ase. Piston bia hoise koile bi apni eni jani jabo. Piston bia hoile toh kineka hobo koile toh apni khan etu load kora time te, eneka load kora time te churr hala kuribo de. Janise? Eneka load kora time te churr hala kuribo. Aro asti asti etu load nakha hoi jabo. Norom hoi jabo. Piston bia hoi jale toh. Eni janibi. Eni load nohobo. Etu toh piston bia hoise. Etu toh piston bia hoi jaise. Etu apni khan piston change kuribo. Aro jodi apni khan etu piston toh apni khan dam bishi hoise, 4000 nisina hobo niki? 4500, 4000 bhitor te hobo niki? Jodi etu piston bi apni khan lagabo para nai koile toh apni khan eni 1000 nisina hi phelai kena bonabo koile toh apni khan etu piston olai di kena, etu bhangai di kena spring bi lagabo pare. Poila la nisina spring bi halibo paribo NX 200 khan ke toh. Hoile bi olop bonabo lagibo. NX 200 la toh bishi kisim ase. Etu apni khan etu piston khan change nokuribo koile bi apni spring khan bi hali kena apni khan use kuribo pare. Bishi sal thuribo paribo spring bi, eneka ekta ase. Etu la opor te moi jana tak toh moi etu apni khan ke share kuri di ase. To apni khan eneka ekbar kuri na sabi, aro jodi bhal hoise koile toh moi ke comments kuribi, bhal hoise. Aro etia koa nisina kunuba khan bunduk khan toh interest ase koile toh etu khan bunduk khan toh ase. Etu best bunduk etu, sabi. Etu alag system banai kena ase, etu STB sniper ase de. Hoile bi etu khuri laga. Hoile bi yate bi piston ase. Nitro piston na, etu thakibo de. Etu khan nisina thakibo, aro Camstar khan nisina thakibo. Etu Camstar Sports khan nisina thakibo. Etu tu NX 200. Etu khan NX 200 khan thakibo. Etu khan de. Kunba khan alag alag bunduk laga opor te bi ki ki ase kobi de. Etu para aji karne iman, aro next aro log kuribo de.